Nah, oke lor, hari ini kita mau melakukan penyuntikan. Sapinya ini batuk. Sekarang kita sama Pak Mantri ini mau disuntik. Sapi ini ganas. Jadi kemarin ini beberapa hari yang lalu ini sapinya tiba-tiba batuk. Ya, jadi mungkin karena adaptasi kandang. Ini kita suntik. Jadi kalau untuk sapi batuk biasanya penyembuhnya lebih lama ya Mas, agak lama ya? Untuk batuk pada sapi itu emang penyembuhannya agak lama. Lama, harus sabar. Tapi kalau sebisa mungkin untuk penyakit yang mengarah ke paru-paru, apalagi itu batuk, segera untuk ditangani. Itu sepele. Tapi kalau lama-kelamaan itu akan bisa menjurus ke arah infeksi paru-paru atau yang lain adalah itu apa, bronkitis itu bisa. Untuk penanganan pertama kalau sapi batuk itu gimana Mas? Penanganan pertama, pencegahan. Untuk pencegahan itu pertama itu dari kandang itu harus lebih bersih, dalam arti manajemen kandangnya itu sering dipantau. Untuk kotoran sapi jangan sampai terlalu dekat dengan sapi tersebut atau sapi yang lain, karena mengandung amonia yang sangat tinggi, menyebabkan oksigen di sekitar itu semakin panas. Jadi yang kedua, untuk pencegahannya itu dari segi makanan. Nah, untuk segi makanan itu balik lagi sama penyimpanan. Untuk penyimpanan dari makanan itu bisa dikatakan tidak terlalu lembab, juga tidak terlalu terkena sinar matahari. Itu. Untuk yang ketiga itu dari posisi kandang. Dalam arti posisi kandang bukan dari menghadap kemana, tapi dari sirkulasinya. Pertama itu apabila sirkulasi kandang itu bagus, itu bisa mengurangi penyebab batuk itu. Yang kedua dari luasnya kandang atau tingginya kandang, itu juga bisa mempengaruhi. Itu tadi. Jadi faktornya sangat banyak sekali ya Mas ya? Faktor banyak sekali. Yang ketiga itu bisa jadi karena virus juga bisa. Jadi tidak hanya, biasanya kalau lebih bagus itu mencegah daripada mengobati. Ketika emang udah dicegah itu udah bisa membaik, mengurangi resiko, itu bagus. Tapi balik lagi yang namanya virus. Kadang pun yang sehat bisa menjadi sakit. Nah, ketika ternak itu sakit, ada indikasi batuk atau penyakit yang lain, lebih bagusnya segera diobati. Jangan dibiarkan atau mencoba-coba. Berarti kalau lebih enaknya itu kalau misalnya sapi batuk, rasa sembrono Mas langsung ditangani sama dokter hewan atau mantri ya Mas ya? Dokter hewan atau mantrian atau petugas terdekat. Tidak perlu panik, tapi dengan langkah yang tepat. Nah, jadi seperti itu loh untuk penanganan sapi batuk ya. Jadi buat para peternak nggak usah takut, nggak usah ragu. Yang penting jenengan melakukannya itu benar istilahnya. Jadi langsung hubungi mantri atau dokter supaya ditangani dengan cepat dan tepat. Nah, seperti itu. Semoga bermanfaat.